Wow, what's up, what's up? Yo teman-teman, balik lagi sama saya Agung. Kali ini kita mau lanjut sob, lanjut Araya yang part ke 6 ya. Saya sebenarnya takut ini. Cuman gimana lagi karena sudah terlanjur basah. Ya sudah, alah, mandi sekali kan gitu sob. Jadi kemarin itu kita balik lagi ke karakter yang si gemuk itu. Dia kayaknya punya misi gitu sob. Misinya itu sepertinya apa ya? Dia kayak nyari pemburu hantu atau nyari pesugihan ya. Saya kurang tahu ya, sebentar. Langsung aja ya sob ya, daripada penasaran langsung aja kita gas sob, gas. Apa sih? Continue, jangan start game pak, ngulang pak. Mau jadi apa ngulang? Kemarin aja adem panas pak. Kok lama? Jangan ngagetin ya. Ini saya pakai gini. Hello? Where have you been? I couldn't see you on the hidden camera. Nggak ngaruh pak, pakai gini pak. Bailing out? Tak kira What the fuck, man? pakai I gini. can't even terus find a way suaranya out ada. of this place. I passed out earlier. You wouldn't believe what I saw earlier. Did you shit your pants as well? Shut up, mate. You wouldn't want to be in my position. Let's get back to the mission. Make sure you pick up my call after I finish the mission. Oh kan? I will. Dia ini You punya know what you misi. need to do after you go outside. I am not going to gamble with them ever again. Ya itu, dia itu punya misi gitu loh. Cuman misinya itu misi yang aneh gitu loh. Bentar. Gini aja. Misinya itu aneh gitu loh. Misi kok ke rumah sakit nyari hantu gitu. Dia kayak moto-moto hantu. Oke, explore the old building. Kita ini game itu kayak gini ya, ngeselin gitu loh. Kita suruh enak dia ngomong explore the floor, explore. Kita yang jalan, kita yang susah. Dia nyuruh emang dia siapa gitu, tapi saya mainin gitu. Sebentar, F. Oke, masih bisa. Kayaknya ini ya, nggak ada lagi soalnya. Dan nggak bisa sob. Siap.